Aut manian di patau-tahun hamu buruku saudik. Walau tahe patahun-tahun hamu maau. Mugu ni de bata don nadiau humokop hamu. Ainunga hupa awon hamu tu sada bawa padiri untuk Kristus songon nama baju na betul. Alai biak dogo haku. Sotong dia go maon pikiran muna mana dikon bulus ni go magalopun Kristus songan tu na pinau toto ni ulogi si hawa magiti hiti akal nai. Ra tung denggan dogo hamuna manaon. Moloro deba mamagiton Jesus nami persian na hupagiton hami. Manang molo di jalo tot dinarevan na soji na lomu na hian. Manang bagitan na udin na asing na soji na konmu na hian. Ala yang godi rohaku dang na humugang au sian aka apostel di bolonani. Alai nang pehurang malau di hata datung angko di pagpinotuan totok tahu patadahon nami itu hamu sasudena nama dosa doau deda hupa tutoru diriku lau patibo hamu ala songo si leon hubuan bagi tenau lini debata nau bagi tahun tuamu nama ngapas doau sian huriana asing bain barajoku lau maru lau di hamu jala ia hurangan piau di tonga-tonga muda dan khusus saya gia isi ai akadongan nago sian Makedonia hidup patukon na hurang diau toktong hupati diriku unang khusus ay hamu jala lau sido hubayanoku tu jolanon namun hasitongan ni Kristus di bagasanau dang jadi moto puji-pujian non diau dia kaluat akaya ala niaha ala naswado ala nasoholong do waku dihamu debata ada umbo dosa alehu ula pe inuaeng nang tujolo anon alani akan namangalu lipak bosira do lau manggota poni asanggiat do sami do nasida di pamujioni ayanggo nasida aka apostel pagap-gap do aka pangula pangatsi di suman-suman do aka apostel ni Kristus nang pola longango ha disi ay nang sibo disi di pasuban-suban do ibana songon suwon hatiwon lambehana posona manuman upani na poso ni hategoan hobak tu pagula ona do ujung nabi ula kimah mandok unang madiri puna deba na loahon au alai molotungi cakon hamu maau hika na loahon asa tapa puji-puji au diriku saudik dang maguru tutuhani hataki hira di bagasan na loahon au mangihuton pambain nina memuji-muji diri anggota kok memuji-muji diri mangasahon padagingon dohot maau memuji diriku lomodo hamu na bisuk makai he na lawahon na makai he hamu molo di pakato bandeba hamu molo pinapangani hamu molo ditakup hamu molo ado napati bodirina molo dipastap hamu hailaon do nahudok gana gali do hami disi alai na pinangasau nasida dohot maau mangasau sa hauton do hataki satabi halak hebek do nasida dohot doau halak Israel do nasida dohot doau pinopang ni Abraham do nasida dohot doau pakhala do ni Kristus do nasida hauton do hatakon lumobi do angguau sumbukung manaul kaingi di ulaon nang horongan lumobi tu bau lising-lising jojo do di bagasan pagmaran hamatian di mahari maau lisingi halak jauh di obat puluh orang sada tulu hali doau dihasahi sehali au didangguhi dohot batu tulu hari harom sabongin sadari au mubang-mubang di lautan cocok doau di pagdalanan makbara di batang air makbara di bain panamun makbara siap akka donga sabutuha makbara sian akka bagbegu makbara di huta makbara di halongonan makbara di laut makbara di tonga-tonga di dongan naso hakudongan di bagasan ulau do rasusan cocok do makar mataku cocok do mauas male dohot makpuasa tinggal dini hari dohot dinahurangan ulos dukoni i akan atahop tua wari-ari lo makol sohon saluhut hurjai ise nagale sodohot au gale
isi don takasib sodohot mohop ate-ateku molo ikon memuji-muji au aka leoki mahupa puji-puji ia debata amanitu Yesus na patapuji hodi saleleng-leleng na diboto naso magabusau di Damaskusi au di Damaskusi dijagai komandan Raja Aretas do hutani halak Damaskus neng manaku bau jadi dia bagasan harat cang maau ditatan sejadela tu balian ni pagi ke maluas yang tangan na